ang ginahimo namon nga programa para ini sa inyo tanan. Uy, Daniel, ari ka gali di? Ay, oo, Kat. Diri naman ko sa ato niya tambayan. Nga daw nagayuhom-yuhom ka, gid. Malipayon lang abi ako kay madamo nagali sang nagapamati sang aton nga naisyaga audio drama. Wow! Ati mapasalamat kita sa ila. Una gid pasalamatan naton ang mga nag-subscribe, ang mga nag-share, kag syempre ang tanan-tanan nga nagasuporta sa aton, ang mga nag-view sa aton nga mga naisyaga audio drama. Amo gani kay bisan ini nga wala ya video, bisan audio lang ang ilang mabatian pero padayon nila nga ginasuportahan. I-shout out nato no ang tanan nato nga mga tagpalamati dira sa syudad sang Sipalay. Sa akon dira nga pakaisa sa kay Koy Piyok Banyas kag sa iya da mapinalanggaon nga asawa sa kay Ma'am Kirsty Banyas. Wow, thank you gid sa inyo. Tamyawon ko man si amigo naton na Robert Gicar, ang iya didto nga mga kabataan nagalingaw-lingaw gid sa pagpamati sa aton. Oo, si Chodor ko no nagayuhom-yuhom gid. Kag si Alex Marie, si JR nagapamati man sa aton. Kat, ang ido gali nga nagtaghol, wala mo gin shout out? Grabe na gid ang aton programa no, pati ido nagapamati. Hindi lang na, pati kuring gani guro nagamonitor man. Sa mga gusto gali dira magpamasahe, kung ang lawas mo nagapalangapoy, nagapalamuypoy o kung nagapalanakit, ipamasahe na sa Syra Blind Massage. Syra Blind Massage, yara lang nahamtang sa lower ground floor, Gaisano Grand Mall, Cabancalan City. Siyempre, ara dira ang aton nga mga masahista, si Maki, the Blind Swordsman, si Manang Terabel, si amigo naton Emilio Magbanwa, si Romel Pineda, kagang ila dira gwapa nga receptionist, si Manang Hana Ariola. Kag syempre, i-greet naman naton si Miss Sara Alcachupas dira sa Bacolod. Thank you sa pagpamati sa tanan-tanan. Si amigo naton Stephen sa may World of Fun Cabancalan, kay Allen Deharo, thank you gid sa pagpamati. Kag sa iba naton nga wala ma-shout out ha. Salamat sa inyong pagsuporta, daso naman. Comment lang kamo kay i-shout out namon kamo. Thank you gid sa inyong pag-subscribe, pagpamati sa aton nga channel. God bless. Ari na ang aton naisyaga audio drama. Oops, kalintian na siya makadali ang inyo problema. Maglingaw-lingaw na tungod yari na ang naisyaga joke time. Naisyaga YouTube channel. Naisyaga YouTube channel. Nagapalangga sa imo. Ay abaw, kadamo di gali siyang tao sa grocery no. Ako matuod luloy yung. Sige lang kay isang tang nagahulat-hulat kita sa aton yung mga gipamakal. Mauro istorya kita diri. Ang mga tuod na yung. May pamangkot ka mo? Ewo man. Ilong. Kung sa padako-dako lang ilong, abi mo. Oh, ano toy? Dako gitong ilong nilulo ko mo. Nga aman haw? Hamak mo ha. Ang ilong nilulo ko ya, dakulon diya kadako. Wala niya ang ilong nilulo mo sa ilong sang lulo ko. Uy, nga man tito, mas kumado haw. Ang ilong piya nilulo ko, daw balde ito ya kadako. Ay sos, mga pigaw man ang mga lulo nyo man. Wala niya tanan sa lulo ko Uy, nga lulo yung haw. Nga haw. Hinaya nyo lang blang tingog nyo. Kay basi isikmata ni lulo. Uy, nga man lulo yung haw. Wala ka mo kabalo nga ari natatanan sa solusang ilong ni lulo ko. Ay abaw, mag-amo nga istorya lulo yung. Ano mas kubado? Ginakulbaan ko mo. Nga man haw? Hinali gani manghimong si lolo mo. Ano? Kakas kita nga tatlo. Kadamat.
Miloy, pre, kita mo si Basyang hol, pero nagapakadto di sa aton haw. Dapat iwan-iwan siya buloy. Adi siyempre kay ara ka mo. Pwede sa gambon ako rara ka. Hindi na siya sa akon. Kabalo ka naman na nga ginadumdum yung panaguro ang inyo kahapon. O susi, tigulan. Pero kung ikaw pa rin Miloy, kaya mo pa nga balikan si Basyang? O, kaya ko. Aba? Kaya ko siya buligan kanto sa ibo. Kung mas mayo guro pa rin Miloy nga, ikaw na lang. Agaman. Kaya daw, gusto ko yung huben eh. Mabasyoso kayo mga tigulan ka. Ay, Miloy, still yung playo di. Ba? Miloy, ari ka na gali. Ari ka na gadi. Ay, sa pagkamatuon malaloy. Nahidlaw kita ko sa imo. Ay, ipalayo sa ako, hindi magakos. Kung tani, kung ipakigbato mo lang ako siyang huben pa kita, tani subong may apo na kita nga damo. Ay, hindi ako ang hindi nakikipagbato. Ikaw. Hugali no lipat ko. Lupat ka. Ano abi Miloy kay hindi gid gusto ang lolo kag lola ko. Labi na mga ginikanan ko sa imo kay pigado ka lang. Buraga, di ka grabing taya ko sa taya-taya. Blaw, ay ko magdaog. Naglag yun, lang ko sa ibo. Pero subong, ipakigbato ko na ikaw. Wala na sila eh. Ay, kamang-kamang ng ibo yan. Tigulang na kita. Ay, amo na ba siyang tani mo yung sindihan mo nga hindi mo na pagpungga ng aton mga apo? Babay si Catherine kay si Daniel nga magnobihanay. Hindi ako magsugot. Kaya nga, lain na yung ila, lain man yung amo ni Ga Miloy. Baw ga? Uy, budag lang rason nga daw ginapunggan mo gaya. Ginapunggan na ilog haw. Oo, kaya nga gusto ko. Hindi sila magdayunay. Wala ilig sa bato haw. Hindi balagin pamangkot mo si Elio. Siyempre ako na lang nagsabat. Kaya nga, ano ang ihatag siyang bulag nga ina nga maayo nga kabuhi sa akong apo? Hindi ka kayo sindi. Hindi. Kabalo kami, Loy. Subong nga panahon. Amo niyang trending, kinahanglan mabuhi mo yung babae. Ay, ang budag lang isang budag ibayaan ba ko? Ha? Ote, nariyarisal mo na? Ote, kay ara na si Miloy, masugot ka na ba siyang? Kwan. Hindi gapon. Kaya nga, lain yung status gani namon. Lain man na yung ila. Sige, iral ken. Daw ka daw sila batyagan ko. Amo ginakay daw, dali na lang eh. Dali na magando. Ay, dugay, pakuya ako. Namo na kapadamo, pa kami sa kwarta namon. Kaya nga, Ibilin mo na gyapon sa akon. ano naman. Ari si Perot sa Rorot, ho? Hay, mayong adlaw sa inyo tanan. Mayong adlaw sa imo. Abaw, siguro kantahan mo naman kami ay. Oo eh, ari naman ako para maglingaw sa inyo. Sige, biyay ka mamati ko. Ate, sige, mamati kami sige mo kanta. Para ginisin nyo tanan-tanan. Hala, si Manong Perot sa Rorot, ho? Ari na ko ah. Malinong ang kagabi-ihon, mamingaw nga walay sangli. Stop, anay be Perot sa Rorot? Ay, nga man luluilyong haw. Do kalibagon eh. Dugay na na. Malapit na upalanga. Parte ba? Kag imo
Ay, hala, ano ato? Hala, daw maulan oh. Malapit na ako. Ay, kabay pa nga. Ari lang diri si Catherine sila balay. Ari na. May nabungkuan ako. Kiputon ko ng baston ko. Kabay pa nga. Ari lang siya diri. Ari, manuktok ako. Kabay pa nga may tao lang diri. May nagkapadulong na. Grabe yung pag-abris ang portahan nila ba? Daw ba eh. Anong Daniel, ari ka? Oo. Noy, ari bala diri si Wala na rin si Catherine. Ay, Lola, maayong udto. Wala siya na subong. Lola, ara Wala siya na gani. Lola, Or, inuga ka na gani balik-balik sa balay ha? Kasaban si mo ginasturbo mo lang tulog ko. Ay, pasensya Lola. Pero, hindi pa man ni oras ang inugtulog, Lola. ay, pag gusto lang kuya ko matulog ko. Ay, nako, kasaban si mo Abi maghalin ka dana sa balay. Kaya sako, si Catherine siya mga modyal. Kag isa pa, wala, di siya subong. Wala. Sino na Lola? Ba, daw iya man to tingog la? Ay, sos, palamatin. Mo lang tuya. Agay, daw kasakit siyang tiyan ko. Ba, ano ato? Palamatinaan mo lang to la. Maubra kaya nagawin mo, Daniel man. Kabalo ka na ganyan, hindi ka kakita. Abi, magpahimuyong ka na lang sa balay niyo para hindi ka mabunggo. Lola, gusto ko lang abi pamasyaran si Catherine eh. Ano? Mamasyal ka? Para ano? Mga luyag? Ay, sos, hindi pwede. Kaya bisa ng ginikanan ni Catherine, hindi gusto nga mga luyag ka. Ha? Tandaan mo na, hindi pwede. Ay, Lola, ngayong uto. Ba? Oy, Enrique! Ari ka? Ari ba na diri si Catherine? Ay, oo, aras sulod. Nagahulat sa imo. Ha? Oy, Lola. Ay, alo. May bulagali di. To, Ari, Ari, ibakal mo na tinapay. Hindi ko na mabaton. Ako lang ano? Ako ay isang model. Hala, Tita Mila, ari ka di gali? Ay, oo. Bago lang ko din nakapalapit kay. Ay, ambot Kung ari ko di madumduman ko lang ako na idol nga si Lolo Tasyo. Oo, no? Kanugon nga wala na di si Lolo Tasyo. Ay, nagano ka mo di? Nagaulo istorya. Bilib ko bala Tita Mila sa inyo nga kaliwat mo. Kaliwat nga ano? Kaliwat nga mga jugels eh. Nga ahaw? Kay hamak mo wala ka mo yung nagabata pero nagadamo. Oh. Ay, kadungol nga bata niya. Tita Mila, hambal ko nun nila. Lain ko nun mag-agi ka. Oy, nga aman na kasiling ka man sina Toy-Toy. Kay kung mapatay ka kuno, hindi ka kuno makasaka sa langit. Ate, dira na lang kami sa rimbo Maswing-swing lang kami di amon Ay, oo, no? Ay, hambal bala ni Migo Kumaki the Blind Swordsman. Wala kuno bala sang tao nga laway. Gusto. Pero ang pamangkot da, Toy. Tao ka ba? Oy, mga bata, mag-amat-amat na kamuto. Kay nga nagapanakop bala subong laway. Ay,
Oo, no? Halong-halong kagid Tita Mila, ha? Oo. Oh, siya. Diri na lang kamo, ha? Kaya ra na nagapadulong ang motor ni Tito nyo Aldrin, ho, ha? Masakay na ko da, ah. Daw ido ba? Dog-dog.